තෙරුවන් සරණයි. නෙත් FM පහන් කන්ද සඳහා බැතිබර දායකත්වය LOLC ව්‍යාපාර සමූහයයි. ක්ෂණයක් පාසා ඇතිවෙමින් පැවතෙමින් විනාශ වන අසීමිත ශක්ති ධාරාවන් නිරතුරු අප කය තුළ මෙන්ම සිත තුළද පවතී. ඒ ක්ෂණය තුළ මනුෂ්‍ය සන්තානයට බලපෑම් කොට උපද්‍රව සිදු කළ හැකි නේකවිධ බලවේග සමනයට සුදුසුම පරිත්‍රාණය ආටානාටිය සූත්‍රයයි. බුද්ධ භාෂිතයේ සැබෑ අරුත සොයා වනවාසීව බවුන් වඩන මහා සඟරුවන නිරතුරු ආටානාටිය සූත්‍රය සිහිකිරීම, සජ්ජායනා කිරීම තුළින් මහත් ඵල ලැබෙන බව පෙන්වා දෙති. ඒ අනුශාසනය අනුව යමින් සියලු උවදුරු විධ්වංශනය වී රටට, රටවැසියාට, සමස්ත ලෝකයටම සෙත් වේවායි පතමින් නිවැරදි ස්වර භාවිතයෙන් සජ්ජායනා කෙරෙන ආටානාටිය සූත්‍රයට මෙතැන් සිට සවන් දෙමු. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Atha kho cattāro mahārājā mahatiyā ca yakkhasenāya mahatiyā ca gandhabbasenāya mahatiyā ca kumbhaṇḍasenāya mahatiyā ca nāgasenāya catuddisaṃ rakkhaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ gumbaṃ ṭhapetvā catuddisaṃ ovaraṇaṃ ṭhapetvā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ gijjhakūṭaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkamiṃsu. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Tepi kho yakkhā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sāraṇīyaṃ vītisāretvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce nāma guttaṃ sāvetvā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā ekamantaṃ nisīdiṃsu. Ekamantaṃ nisinno kho Vessavaṇṇo mahārājā bhagavantaṃ etadavoca: Santīhi bhante uḷārā yakkhā sāvakā bhagavato appasannā. Santīhi bhante uḷārā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante majjhimā yakkhā bhagavato pasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato appasannā. Santīhi bhante nīcā yakkhā bhagavato pasannā. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appasannā yeva bhagavato, taṃ kissa hetu? Bhagavā hi bhante pāṇātipātā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Adinnādānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Kāmesu micchācārā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Musāvādā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇiyā dhammaṃ deseti. Yebhuyyena kho pana bhante yakkhā appaṭiviratā yeva pāṇātipātā appaṭiviratā adinnādānā appaṭiviratā kāmesu micchācārā appaṭiviratā musāvādā appaṭiviratā surāmerayamajjapamādaṭṭhānā, tesaṃ taṃ hoti appiyaṃ amanāpaṃ. Santīhi bhante bhagavato sāvakā araññe vanappattāni pantāni senāsanāni paṭisevanti. Appasaddāni appanighosāni vijanavātāni manussarāhaseyyakāni paṭisallānasāruppāni. Tattha santi uḷārā yakkhā nivāsino, ye imasmiṃ bhagavato pāvacane appasannā, tesaṃ pasādāya. Uggaṇhātu bhante bhagavā ṭhānaṭṭhiyaṃ rakkhaṃ bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyā rakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Adhivāsesi bhagavā tuṇhībhāvena, Atha kho Vessavano mahārājā bhagavato adhivāsanaṃ viditvā tāyaṃ velāyaṃ imaṃ āṭānāṭiyaṃ rakkhaṃ abhāsi: Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Yato gacchati suriyo ādicco maṇḍalīmahā, yassa coggaccamānassa saṃvarepi nirujjhati. Yassa cuggate suriye divasoti pavuccati, rahadopi tatta gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tatta jānanti samuddo saritodako. Ito sā purimā sā iti naṃ ācikkhati jano, yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Gandhabbānaṃ ādhipati Dhataraṭṭho iti nāma so, ramati naccagītehi gandhabbehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi, amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata Gotamaṃ, jinaṃ vandāma Gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yena petā pavuccanti pisunā piṭṭhimaṃsikā, pāṇātipātinūluddhā corā nekatikā janā. Ito sā dakkhiṇā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati virūḷho iti nāma so. Ramatīnañca gītehi kumbhaṇḍehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutanne taṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ. Yattha choggacchati suriyo ādicco maṇḍalī mahā, yassa choggacchamaṇassa divasopi nirujjhati. Yassa choggate suriye saṃvareti pauccati, rahadopi tata gambhīro samuddo saritodako. Evaṃ naṃ tattha jānanti samuddo saritodako. Ito sā pacchimā disā iti naṃ ācikkhati jano. Yandisaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Nāgānaṃ ādhipati virūpakkho iti nāma so. Ramatīnañca gītehi nāgehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ. Asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūrato namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkhasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṇhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamaṃ ti. Yena uttarakurūramma mahānīru sudassano, manussā tattha jāyanti amamāpariggahā. Na te bījaṃ pavapanti na piniyanti naṅgalā, akaṭṭhapākimhaṃsāliṃ paribhuñjanti mānusā. Akanaṃ atusaṃsuddhaṃ sugandhaṃ taṇḍulaphalaṃ, tuṇḍikīre pacitvāna tato bhuñjanti bhojanaṃ. Gāviṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, pasuṃ ekakuraṃ katvā anuyanti diso disaṃ, itthivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, purisavāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumārivāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ, kumāravāhanaṃ katvā anuyanti diso disaṃ. Te yāne abhirūvitvā sabbā disā anupariyanti, pacārā tassa rājino. Hatthiyānaṃ assayānaṃ dibbaññānaṃ upaṭṭhitaṃ, pāsādā sīvikā ceva mahārājassa yasassino. Tassa ca nagarā āhu antalikkhe sumāpitā, āṭānāṭā kusināṭā parakusināṭā, nāṭapuriyā parakusitnāṭā. Uttarena kapivanto janoghamapārena ca, navanavattiyo ambaraambaravatiyo, āḷakamandā nāma rājadhānī. Kuverassa kho pana mārisa mahārājassa visānā nāma rājadhānī. Tasmā kuvero mahārājā vessanoti pauccati. Paccessanto pakāsenti tatolā tattalā tatotalā, ojasi tejasi tatojasi suro rājā riṭṭho nemi. Rahadopi tatta dharaṇī nāma, yato meghā pavassanti vassā yato patāyanti. Sabhāpi tatta bhagolavatī nāma, yattha yakkhā payirupāsanti. Tattha niccapallarukkha nānābījaganayuttā, mayūrakoñcabhiruddhā kokilabhi vaggubhi. Jīvaṃ jīvakasaddetta athoṭṭavacittakā, kukkuṭṭakā kuṭīrakā vane pokkharasaṭṭhakā. Sukasālikasaddetta daṇḍamāṇavakāni ca, sobhati sabbakālaṃ sā kuveraṇāḷinī sadā. Ito sā uttarā disā iti naṃ ācikkhati jano, yaṃ disaṃ abhipāleti mahārājā yasassi so. Yakkhānaṃ ādhipati kuvero iti nāma so, ramati nāccagītehi yakkhehi purakkhato. Puttāpi tassa bahavo ekanāmāti me sutaṃ, asītiṃ dasa eko ca indanāmā mahabbalā. Te cāpi buddhaṃ disvāna buddhaṃ ādiccabandhunaṃ, dūratova namassanti mahantaṃ vītasāradaṃ. Namo te purisājañña, namo te purisuttama. Kusalena samekkasi. Amanussāpi taṃ vandanti sutaṃ netaṃ abhiṃhaso. Tasmā evaṃ vadema se jinaṃ vandata gotamaṃ, jinaṃ vandāma gotamaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma gotamanti. Ayaṃ kho sā Mārisa aṭṭhānaṭṭhiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Yassa kassaci Mārisa bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā upāsakassa vā upāsikāya vā ayaṃ aṭṭhānaṭṭhiyārakkhā suggahitā bhavissati samantā pariyāputā. Tañce amanusso yakkho vā yakkhinī vā yakkhapotako vā yakkhapotikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbapotako vā gandhabbapotikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā Kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍapotakो vā kumbhaṇḍapotikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgapotako vā nāgapotikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto. Gacchantaṃ vā anugacceyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nipannaṃ vā upanipajjeyya. Na me so mārisa amanusso labheyya. Gāmesu vā nigamesu vā sakkāraṃ vā garukāraṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya. Āḷakamandāya rājadhāniyā vatthuṃ vā vāsaṃ vā. Na me so mārisa amanusso labheyya. Yakkhānaṃ samitiṃ gantuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā anavaihambinaṃ kareyyuṃ avivaihaṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā attāhipi paripuṇṇāhi paribhāsāhi paribhāseyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā rittampi pattaṃ sīse nikkujjeyyuṃ. Apisunaṃ mārisa amanussā sattadhā pissamuddaṃ pāleyyuṃ. Santī mārisa amanussā caṇḍaruddhārabhasā. Teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Seyyathāpi mārisa rañño māgadhassa vijite corā. Teneva rañño māgadhassa ādiyanti. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ ādiyanti. Na rañño māgadhassa purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te mārisa mahācorā rañño māgadhassa avaruddhā nāma vuccanti. Evameva kho mārisa santīhi amanussā Caṇḍaruddhā rabbasā. Teneva mahārājānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Na mahārājānaṃ purisakānaṃ purisakānaṃ ādiyanti. Te kho te Mārīca amanussā mahārājānaṃ avaruddhā nāma vuccanti. Yo hi koci Mārīca amanusso yakkho vā yakkhīnī vā yakkhaputako vā yakkhaputtikā vā yakkhamahāmatto vā yakkhapārisajjo vā yakkhapacāro vā gandhabbo vā gandhabbī vā gandhabbaputako vā gandhabbaputtikā vā gandhabbamahāmatto vā gandhabbapārisajjo vā gandhabbapacāro vā kumbhaṇḍo vā kumbhaṇḍī vā kumbhaṇḍaputako vā kumbhaṇḍaputtikā vā kumbhaṇḍamahāmatto vā kumbhaṇḍapārisajjo vā kumbhaṇḍapacāro vā nāgo vā nāginī vā nāgaputako vā nāgaputtikā vā nāgamahāmatto vā nāgapārisajjo vā nāgapacāro vā paduṭṭhacitto bhikkhuṃ vā bhikkhunīṃ vā upāsakaṃ vā upāsikaṃ vā gacchantaṃ vā anugaccheyya, ṭhitaṃ vā upatiṭṭheyya, nisinnaṃ vā upanisīdeyya, nippannaṃ vā upanipajjeyya, imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti, ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati, ayaṃ yakkho na muñcatīti. Katamesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ indo somo varuṇo ca bhāradvājo pajāpati candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali Cittaseno ca gandhabbo Nalo rājā janesabho. Sātāgiro hemavanto Puṇṇako Karatiyo Guḷho. Sīvako Mucalindo ca Vessāmitto Yugandharo. Gopālo Suppagedo ca Girinetti ca Mandiyo. Pañcāla Caṇḍo Āḷavako Pajjunno Sumano Sumukho Dadīmukho. Maṇimānicaro Dīgho Atoserissako saha. Imesaṃ yakkhānaṃ mahāyakkhānaṃ senāpatīnaṃ mahāsenāpatīnaṃ ujjhāpetabbaṃ vikkhantitabbaṃ viravitabbaṃ. Ayaṃ yakkho gaṇhāti, ayaṃ yakkho āvisati, ayaṃ yakkho heṭṭheti, ayaṃ yakkho viheṭṭheti. Ayaṃ yakkho hiṃsati, ayaṃ yakkho vihiṃsati. Ayaṃ yakkho na muñcatīti. Ayaṃ kho sā Mārīca aṭṭhānāṭiyārakkhā bhikkhūnaṃ bhikkhunīnaṃ upāsakānaṃ upāsikānaṃ guttiyārakkhāya avihiṃsāya phāsuvihārāyāti. Handa cedāni mayaṃ Mārīca gacchāma. Bahukiccā mayaṃ bahukaraṇīyāti. Yassadāni tumhe mahārājāno kālaṃ maññathāti. Atha kho cattāro mahārājā uṭṭhāyāsanā bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāyiṃsu. Tepi kho yakkhā uṭṭhāyāsanā appekacce bhagavantaṃ abhivādetvā padakkhiṇaṃ katvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce bhagavatā saddhiṃ sammodiṃsu. Sammodaniyaṃ kataṃ sārāṇiyaṃ vītisāretvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce yena bhagavā tenañjaliṃ paṇāmetvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce nāmagottaṃ sāvetvā tathevantaraddhāyiṃsu. Appekacce tuṇhībhūtā tathevantaraddhāyiṃsūti. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā.